Nyob zoo yom. Tiag tiag mas hnub no kuv los kaw ib qho lus rau hauv YouTube no yom. Tab sis mas kuv los muab siv me suab koj tas xwb yom. Hnub no kuv los tham txog hais tias peb Hmoob Amelikas lub siab zoo li cas na yom. Yuav tham txog ob peb hnub dhau los no kuj muaj ib tug nus Hmoob Nyab Laj kuj mus nyiag lawv zaub, yog li ntawd lawv ntes tau lawv kuj muab ntaus ntaus, yog li ntawd peb Hmoob Amelikas kuj tau pab tau ib co nyiaj raws li qhov kuv saib mas yog 3900 dollar nyiaj Amelikas mus rau tus Hmoob Nyab Laj no yom. Kuj muaj coob tus los qhuas Hmoob Amelikas hais tias Hmoob Amelikas lub siab zoo kawg nkaus li. Zaum no tsis yog zaum thib ib uas Hmoob Amelikas tau pab Hmoob Nyab Laj lossis tau pab Hmoob Nplog, tiam sis zaum no twb ntau ntau zaus dhau los lawm. Yog li ntawd kuv los tham ob peb lo lus txog qhov no rau hauv kuv tus YouTube, txawm yog tias yuav muab los ua ib qho hauj lwm rau hauv xwb los thov nej zam txim thiab. Vim rau qhov kuv kuj xav teb tus hu ua Yeej Muas no ob peb lo lus hais tias koj los hais tias Hmoob Amelikas mas siab zoo kawg nkaus thiab Hmoob Amelikas hlub Hmoob Nyab Laj kawg nkaus. Tiam sis kuv hais rau nej txhua leej txhua tus, hais txog peb Hmoob Amelikas, peb yeej siab loj tiag tiag na yom, thiab peb yeej hlub nej tiag tiag li. No kuv yuav los hais cuag li kuv muab khav theeb tag nrho ntawm peb Hmoob Amelikas txhua leej txhua tus. Nws kuj tsis hais tias yuav txhua txhua tus yuav siab loj tag nrho, tiam sis peb yeej yog feem hais tias peb tuaj nyob lub teb chaws no es peb tuaj yoog Amelikas lub siab, ces peb muaj tuaj pom txoj kev vam meej ces peb hlub neeg peb yeej hlub tiag tiag, thiab peb yeej hlub dua rhe hauv peb lub siab los yam tsis nco qab khuv xim. Kom nej txhua leej txhua tus nkag siab li ntawd na yom. Es kuv los hais ob peb lo lus no hais rau nej hais tias yav dhau los kuj muaj cov nav loob uas mus raug txim, es peb Hmoob Amelikas tau pab nyiaj twb tsis yog hais tias ob peb phav dollar, 20 tawm phav dollar peb yeej tau pab dollar lawm. Peb yeej tau pab cov neeg nyob teb chaws Nplog ntawd muaj vaj muaj tsev los ntawm sab kev hlub, los ntawm sab kev txheeb ze, los ntawm sab kev txom nyem, los peb Hmoob Amelikas yeej ua tau tej no tag nrho. Kuv thov kom nej txhua leej txhua tus tsis txhob rau txim rau kuv hnub no thiab. No tsis yog kuv los hais khav theeb thiab kuv kuj tsis yog los hais thuam nej hais tias yog li cas, tiam sis kuv xav los qhia peb Hmoob Amelikas lub siab rau nej, kom lwm hnub Hmoob Amelikas los txog tim ko los nej ho ib nyuag, nej yeej hlub hlub lawm thiab tab sis nej ho ib nyuag txhob ua tej yam dab tsi uas kom tu peb siab thiab na yom. Es peb nyob tim no, yog hais tias thaum nej txom nyem lawm ces peb sawv daws yuav tig los hlub nej, ces yuav hlub nej yog peb cov nyob sab teb chaws no na yom. Tias peb yuav tsis hlub tau txhua txhua yam, tiam sis peb los hlub tau tej yam thiab tej lub sij hawm uas zoo li ntawd na yom. Yog li ntawd kuv los tham hais tias nyob rau ntawm tus tij laug uas nws tau mus nyiag zaub lawv muab ntaus ntaus ntawd, nej yog nyiag nej zaub lawm nej ntaus tau tiam sis nej txhob pub rau peb pom li ntawd, nws yog ib yam uas peb lub siab tsis kheev. Es nej xav li cas los ywj los kav liam, tiam sis mas peb lub siab tsis kheev li yom. Ok, kuv muab lub YouTube no tua tso. Es kuv tham rau nej hais tias peb Hmoob Amelikas txoj kev hlub nej, peb tsis yog lam hlub ua dog dig yom. Ces peb ntawm peb txoj kev hlub, yog leej twg txom nyem lawm es peb saib tsis yog hlub lawm, peb yeej hlub tiag tiag. Thiab muab hais los hais tias, kuv hais tom ntej tom qab, nej cov Hmoob nyob teb chaws ko, nej tuaj txog lub teb chaws no, peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, peb thauj nej mus qhov twg, lossis peb muab tsheb rau nej siv, tsis hais leej twg tus txheeb tus ze, phooj ywg xwb los peb yeej tsis yuav ib dollar ntawm nej leej twg li, roj los peb sam hauv txiag. Qhov no nej yuav hais tias vim peb muaj nyiaj peb thiaj li ua li tau li ntawd, nej tsis muaj nyiaj nej ua tsis tau li ntawd. Tiam sis qhov no nej hais tsis tau li no. Peb cov Hmoob los tim ko, nej cov tim ko ib co muaj nyiaj kawg nkaus nej yeej ua tsis tau li ntawd rau peb li na yom. Nej cov muaj nyiaj kawg nkaus nej siv nyiaj npaum nkaus nplooj lwg xwb, tiam sis nej yeej tseem tsis muaj lub siab ua tau li ntawd rau peb tiag tiag li thiab na yom. Qhov no yog nej txoj kev coj noj coj ua hauv nej lub teb chaws, yog nej txoj kev xav thiab nej lub siab nqaim, nej thiaj ua tsis tau rau peb. Yog li ntawd peb Hmoob nyob teb chaws no, peb xav los ntawm kev neej kev tsav, peb xav los ntawm txoj kev hais tias ib tiam neeg xwb kuv ua rau koj, kuv twb tsis pluag, kuv yuav tsum ua kom kuv tau ntsej tau muag, thiab kuv yuav ua kom koj tsis txhob hais tau kuv. Yog li ntawd peb thiaj li ua tau li ntawd na yom. Kuv muab hais kiag hais tias thaum ub peb los, peb muaj ib tug muam, muaj ib tug tub muaj nyiaj kawg, lawv caij cov tsheb 1 lab tawm xwb, saw kub yuav luag luaj ntiv tes rag qab no. Tiam sis qhov nqi tsheb sam roj xwb lawv twb ua tsis tau. Yus yog tus niam dab laug, tus dab laug niam txiv ib plab yug kiag, lawv twb ua tsis tau rau yus tias, o, roj cia kuv sam, tsheb los kuv tsis yuav nqi, lawv ua tsis tau li ntawd li na yom. Qhov no yog qhov nej lub siab thiab yog lub teb chaws coj li ntawd, nej thiaj coj li no. Tab sis tsis ua li cas, qhov no yog ua sib qhia siab xwb tsis ua li cas thiab. Yog li ntawd rov qab mus tham txog ntawm tus kwv tij Hmoob uas mus nyiag zaub. Sawv daws kuj pab nyiaj los mus tag nrho, cov nyiaj yog tau 390 dollar. Raws li qhov kuv paub, nej muaj coob tus kuj qhuas thiab nej kuj muaj coob tus zoo siab, tiam sis nej muaj qee tus yeej tau los cem hais tias cov neeg dig muag, cov neeg txom nyem ceg tawv coob ua luaj, cas Hmoob Meskas ho tsis pab es Hmoob Meskas ho mus pab tus tib neeg es mus tub sab txhob txwm mus khwv noj khwv haus mus nyiag luag noj luag haus li ntawd. Cov neeg txom nyem coob heev peb pab tsis txhua li thiab. Cov neeg ceg tawv dig muag coob heev li thiab, peb pab tsis txhua li thiab. Yog li ntawd tus tib neeg no, tos peb muab pab vim rau qhov nej txhob txwm muab ntaus kom peb pab. Nej txhob txwm muab ntaus yam saib tsis taus hais tias peb muaj cov nyob tim no peb lub siab tsis kheev. Nej txhob txwm muab ntaus rau lub ntuj ntsia. Yog nej ntaus ntsiag to xwb, peb yeej tsis pab kom peb tau ntsej muag thiab. Tiam sis nej txhob txwm muab ntaus rau lub ntuj saib, nej txhob txwm muab ntaus tso tuaj rau peb saib, kom peb hlub thiab kom peb siab tsis kheev. Yog li ntawd, peb cov Hmoob Meskas, peb tsis tsim cov me nyuam ntsuag lawm. Peb xyaum Meskas cov me nyuam ntsuag yog cov peb hlub dua cov me nyuam muaj niam muaj txiv. Yog li ntawd peb thiaj li tau cev tes los pab ib tug tib neeg. Tiam sis hais ncaj qha hais tias yav no nej khwv tswv yim hais tias yog li ntawd kuv sim mus ua es kom lawv muab kuv ntaus kom lawv ho pab nyiaj rau kuv, tsis muaj lawm thiab na yom. Nej txhob khwv lub tswv yim no lawm na yom. Thiab ho tsis txhob npaj hais tias, o, yog tus no ua, tus no twb tau nyiaj, ces peb muab tus no khwv tswv yim muab tus no ua es kom lawv sib pab nyiaj los es peb yuav sib pab siv, nws tsis zoo li ntawd thiab. Peb kuj paub qhov siab qhov qis thiab peb kuj paub qhov yog thiab qhov tsis yog, thiab qhov nej txhob txwm ua thiab qhov hais tias nej ua tiag tiag. Yog li ntawd cov lus no kuv hais los tsis yog hais los tawm tsam nej thiab kuv tsis hais kom nej chim thiab nej tu siab, tiam sis peb tam sim no lub ntuj vam meej, lub teb chaws vam meej, txoj kev vam meej los txog lawm, muaj dab tsi peb yuav tau muab sib hais qhia siab dawb paug rau saum huab cua es kom peb txhua leej txhua tus hnov. Yam zoo peb sawv daws kawm, yam phem sawv daws txhob ua. Ib tug tib neeg, kuv hais rau nej, cov tib neeg uas tau ntaus tus tij laug ntawd, ib teg zaub xwb na yom. Ib teg zaub, qhov no peb pab los, peb pab los no kom nej cov ntaus tib neeg ntawd na, nej thim xav na, nej thim xav hais tias, ua, peb muab nws ntaus, lawv hlub kawg nkaus li. Peb ntaus, lawv hlub ib yam li lawv cov me nyuam ntag, peb txhob ntaus leej twg lawm. Nej ntaus ntawd ib nplawg mob peb lub siab ib zaj na yom. Txawm yog nws yuav yog leej twg los ywj, nej ntaus nej txhob ua peb pom, peb tsis khib thiab peb tsis hlub, tiam sis nej ntaus nej muab ntaus li ntawd peb hlub na yom. Peb tus uas foom li cas rau cov tib neeg ntawd ntaus los yeej muaj na yom. Cov tib neeg foom kuv tsis yog tus foom, tiam sis kuv lub siab yeej tsis kheev, thiab lub sij hawm ntawd yog tias kuv nyob kiag nej ntaus ntawd, kuv yuav txhos caug ntua thiab kuv yuav thov thiab kuv yuav tsa tes rau nej tias thov, nej yuav yuav nyiaj li cas los kuv mam li them rau nej, thov nej txhob ntaus tus tib neeg no li no. Tiam sis lub sij hawm ntawd kuv kuj tsis pom, thiab lub sij hawm ntawd peb nyob deb deb peb kuj pab tsis tau, tau peb paub nej twb muab ntaus tag lawm, tiam sis tej video tseem khaws cia rau hauv peb lub hlwb, thiab nej tej duab na tseem khaws cia rau hauv peb lub hlwb hais tias nej tau ua ib tug ua phem li ntawd rau ib tug tib neeg. Peb mus pom Suav ntaus Suav cov poj niam, peb mus pom Suav mab sua no mas yom, mab sua sib tsim tsis mob peb, tiam sis peb pom peb Hmoob rov qab sib tsim peb Hmoob, nws yog ib yam mob peb na yom. Nws zoo nkaus li cov me tub me nyuam, Yog nej ntaus nej cov tus me nyuam tsis mob peb, tiam sis yog nej ntaus peb cov me nyuam nws mob peb na. Nws zoo ntawd, nej ntaus kuv cov me nyuam ces nws mob kuv, nej cem kuv cov me nyuam mob kuv. Kuv ntaus kuv xwb kuj tsis mob kuv, kuv ntaus kuv, kuv cem kuv tsis mob kuv, tiam sis yog nej ntaus nej cem mob kuv. Peb Hmoob zoo thiab phem los peb yog ntshav Hmoob. Tus poj niam txiv neej tus ruam tus ntse los yog peb yog ntshav Hmoob. Nej rov qab tsim Hmoob, mob peb Hmoob. Ib tug neeg txhaum yog nej coj mus tua tom kwj ha, cov sab tod tsis pom, tau peb paub tuag lwj tag lawm peb tsis khuv xim thiab tsis mob peb. Tiam sis yog nej muab tua, peb pom peb mob peb, mob txhua leej txhua tus, mob cov neeg siab zoo siab. Cov neeg siab phem mas lawv tsis mob lawv tsis khau, tiam sis cov neeg siab zoo mob. Cov tib neeg cem cem nej ntawd yog cov mob cov neeg siab zoo es thiaj cem nej. Lawv tias yog tsis mob kuv kuv yeej tsis cem nej, tsis khib kuv kuv yeej tsis cem nej, tsis khib kuv kuv yeej tsis hlub lawm, thiab yog kuv tsis hlub lawm kuv yeej tsis nco, thiab tsis khib kuv lawm kuv yeej tsis nco tsis mob kuv lawm. Kom nej nkag siab no na yom. Yog li ntawd kuv thov faj cov lus no mus rau peb Hmoob Nyab Laj txhua leej txhua tus, thiab hais los rau cov Hmoob nyob sab teb chaws tim nej txhua leej txhua tus hais tias peb Hmoob yog Hmoob tiag tiag, ib teg zaub lossis ib tug qaib ib tug npua xwb. Yog tias thaum nej ntes tau lawm, nws thov txhos caug ntua lawm, thov nej txhob ntaus ntxiv lawm na yom. Yog tias nej muab ntaus ntxiv, peb Hmoob Amelikas cov zam tau txim tsis mob lawv, lawv zam tau txim rau nej, tiam sis cov es lawv zam tsis tau txim rau nej es mob lawv lwm zaus na, yog nej lub zos ko muaj teeb meem na, lawv yuav tsis pab lawv tias lub niag zos ntawd yog lub niag zos ntaus neeg, nej yuav nyiam tuag tag ib zog los peb yuav tsis pab nej lawm. Qhov no yog ib qho txoj cai thiab yog qhov nyob hauv peb Hmoob Amelikas lub siab, kom nej nkag siab li ntawd na yom. Kuv yog ib tug poj niam kuv xav li ntawd yom. Thaum tus choj los nyob rau teb chaws Nyab Laj los peb Hmoob Amelikas yeej pab nyiaj los mus ua sim laub sim lug los mus, vim rau qhov peb hlub Hmoob Nyab Laj na. Nej tuag xwb tsis yog peb tuag na, tiam sis mas peb hlub na. Nej yuav tsum nkag siab li ntawd na. Teb chaws Nyab Laj ko kuv los ntau lwm na, kuv los peb lwm. Mus txog qhov twg pom cov neeg txom nyem kuv yeej hlub. Kuv tsis muaj ntau ntau, kuv tsis yog neeg nplua nuj, tiam sis me me ntshe kuv tsis pom xwb, yog kuv pom kuv yeej muab tau rau thiab na yom. Thiab yog coob coob lawm no ces kuv tsis pom qab muab, muab tsis txhua vim rau qhov kuv tsis yog neeg nplua nuj. Tiam sis yog me me ua dej siab thiab ib tug tib neeg kuv xav hlub kuv yeej hlub thiab na yom. Lub teb chaws Nyab Laj ko yog ib lub teb chaws zoo nkauj heev, thiab ib lub teb chaws uas peb tseem Hmoob Amelikas tseem xav los ncig heev, thiab Hmoob Amelikas tseem muaj kev xav los pom kwv tij neej tsa nyob teb chaws ko. Kuv xav kom nej coj zoo zoo, thiab kuv xav kom nej txoj kev loj hlob, hlub siab dawb paug hlub neeg tiag tiag na yom. Kuv los ncig tas li no, kuv pom muaj ob lub zos no yog kev sib hlub kev sib pab hauv lawv tej zej zog. Kuv tsis nco qab ib lub zos hu hais tias, kuv nco li lub hais tias yog hu ua lub zos 48, thiab lub zos hu ua tias Txheeb Siv no yom. Ob lub zos no yog ob lub zos kuv mus ncig hais tias, kuv ntsia hais tias lawv muaj kev sib hlub loj kawg nkaus li, thiab lawv txoj kev sib pab sib txhawb hauv lub zej zog zoo kawg nkaus li. Kuv thov qhuas thiab kuv thov faj lus rau peb Hmoob Amelikas tias nej tsis ntseeg kuv los nej mus ncig kom txog. Lawv ob lub zos no yog ob lub zos uas lawv tu du lug thiab muaj kwv tij neej tsa tuaj es lawv caw mus tom lawv tej vaj tej tsev es coj mus noj mov, lawv ua zaub ua mov ntau ntau rau sawv daws noj. Thiab lawv tu du lug qab vaj tsib taug tsis pub muaj quav qaib quav npua, thiab lawv sib pab tu lawv lub zej zog, sib pab ua xi mas rau, txawm nyob puag pem roob los lawv sib pab ua xi mas rau kom txhob qias neeg, tsis pub muaj ib qho khib nyiab nyob ntawm tog vaj tog tsev. Lawv cog me paj xyoob paj ntoo dab vog no rau lawv tej tog vaj tog tsev. Me qaib npua lawv zais zoo zoo tsis pub khiav tsis pub tsw leej twg. Yog li ntawd lawv ob lub zos no kuv saib mas vam meej zuj zus tuaj li lawm na yom. Lawv cog tau ib co paj zoo nkauj kawg nkaus li, lawv muag ib tsob yog 100, yog thaum tawg paj zoo zoo, ib re paj yog 100 dollar. Kuv saib lawv sib sib hlub li no lawm ces zoo li Vajtswv cia li hlub lawv, lub ntuj cia li hlub lawv, ces pub lawv cog cov paj no vam meej zuj zus tuaj, lawv ces noj qab nyob zoo, lawv ces nyob tus twg los nyob tau luag ntxhwb ntxhi, thiab lawv muaj lub siab dawb thiab lawv muaj txoj kev zoo, thiab poj niam txiv neej los lawv hais lus zoo ib yam nkaus. Ces lawv txoj kev hlub zoo li ces zoo, lub zej zog ces zoo phim cov tib neeg. Ces tej vaj tse nws cia li huv siab phim cov tib neeg ntawd tag nrho txhua leej txhua tus. Yog li ntawd kuv xav kom nej cov Hmoob Nyab Laj tim ko na, nej tsis ntseeg los nej twb nyob tim ko nej kuj mus ncig thiab. Kuv kuj los pom ntau lub zos nyob rau teb chaws Nyab Laj ko, kuv kuj lub siab kuj tau thuam twj ywm hais tias, o, thaum twg es nej lub zos no mam tsis tswm khib nyiab li no lawm. Rau qhov nej muab yug ib tug nyuj rau ntawm nej tog tsev, nej lub tsev kiag nej yug ib co npua rau hauv thiab. Tsw tsw phem tas zaj tas zog, qhov qias neeg li cas los muaj, es los mas yeej xaiv tau tsuj hauv nej lub zej plawv zos los lawm xwb los kuj muaj thiab. Li ntawd los yog nej txoj kev nyiam, kuv kuj tsis xav li cas thiab, tab sis yog tias nej lub zos nej tsis tu li no yuav ua rau peb Hmoob lwm haiv neeg yuav tsis los mus ncig, ces ua rau nej lub zos tsis vam meej tau. Thaum nej tu tau nej lub zos zoo zoo lawm, muaj neeg los coob zuj zus, nej kev lag luam yuav loj hlob zuj zus tuaj, ces nej yuav tsis txom nyem. Yog li ntawd kuv xav muab ib qho tswv yim no qhia rau nej cov Hmoob uas nej tseem nyob rau cov zos uas nej tsis sib pab tu zej tu zos es tseem qias qias neeg na yom. Ces ntau ntau lub zos kuv ntseeg tau tias lawv yeej ua tau zoo lawm, tab sis kuv kuj mus tsis tau txog, tab sis ob lub zos, lub zos 48 thiab lub zos hu ua Txheeb Siv no, yog tias lwm hnub nej ho, peb Hmoob tim no nej ho leej twg xav mus txog, nej ho xav pom, nej xav tias kuv dag no los nej nug kuv, kuv mam li qhia thiab kuv mam muab cov neeg ntawd, nej mus txog nram Hà Nội lawv mam tuaj tos nej mus saib lawv lub zos los yeej tau thiab. Lawv lub zos yog ib lub zos zoo nkauj kawg nkaus li, yog li ntawd kuv xav muab los mus tshaj xov, pab tshaj xov li no rau peb Hmoob nyob teb chaws no, Fab Kis los mus rau Australia, qhov txhia chaw Canada, Hmoob Amelikas, nej leej twg xav mus saib ob lub zos nyiam hu nyob rau teb chaws Nyab Laj yog ob lub zos no. Ces kuv kuj mus nyob ntawd kuv kuj pom thiab kuv kuj thov qhuas thiab thov hwm lawv thiab. Lub sij hawm koj mus txog lawv coob tus tuaj hu koj mus noj zaub noj mov thiab lawv coob tus. Tab sis nco ntsoov na, peb Hmoob Amelikas os, nco ntsoov tias nej mus xyuas kwv tij Hmoob Nyab Laj no ces nej nco ntsoov nqa ib rab diav rawg ib rab diav chob na yom, nej thiaj tau noj mov haus kua na. Peb kwv tij Hmoob Nyab Laj, kuv tham txog ib qho no tej zaum yuav yog ib qho kev xav luag rau nej txhua leej txhua tus, tiam sis kuv xav kom nej npaj. Yog nej tsis txawj tais rawg na yom, peb Hmoob Nyab Laj lawv tsis muab ib rab diav rau nej os. Lawv muab ib co rawg rau nej xwb, yog li ntawd ces nej tsis txawj tais rawg ces nej tsis tau lawv cov nqaij noj yom. Thiab lawv cov nqaij lawv hau tau mas lawv tsis rau ntsev li os yom. Ces lawv ua ib tais kua txob me me rau hauv lub plawv xwb ces nej mus tais tus rawg los nej mam coj los ntsw xwb, ces yog nej tsis keej tais rawg ces nej mus ces nej ua tshaib plab. Mov los nej lawv tais rawg xwb, zaub los lawv tais rawg, nqaij los lawv tais rawg xwb, ces nej ua tshaib plab. Yog li ntawd nej yuav mus Nyab Laj teb, nej mus xyuas Hmoob kwv tij neej tsa pem toj siab no ces nej npaj ib rab diav chob thiab ib rab diav nplooj mus nej thiaj tau noj na yom. Lwm zaus kuv mus los kuv yeej npaj ib yam li ntawd thiab os yom. Ces qhov no yog ib qho kuv xav faj rau peb Hmoob teb chaws no hais tias kom nej npaj li ntawd mus yog tias nej tsis txawj tais rawg. Peb nyob teb chaws no hais rau nej kwv tij Hmoob Nyab Laj, peb feem ntau peb noj fawm no ces peb thiaj li tais rawg xwb, ho yog tias peb noj nqaij tej ntawd xwb no ces peb noj diav chob thiab peb noj diav nplooj xwb. Yog li ntawd kuv los txog tim ko mas kuj ua rau kuv tshaib plab kawg rau qhov kuv npaj npaj noj ces kuv tsis txawj tais rawg noj yom. Yog li ntawd kuv muab qhov video no hais li no xwb, tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab hais tias yam no nej txhob muaj ib tug tib neeg ntaus ntawd tuaj rau peb saib lawm, rau qhov qhov ntawd yog ib qho tsis zoo, qhov ntawd yog ib qho rhiab peb qhov muag, es peb hlub tus tib neeg txawm nws quav yeeb quav tshuaj los peb tsis xav kom nej muab nws ntaus ntawd vim rau qhov nws yog ntshav Hmoob thiab vim rau qhov nws yog Hmoob, ces mob peb lub siab heev na yom. Es vam thiab cia siab hais tias cov lus no kuv hais los yuav tsis siab thiab yuav tsis qis rau nej leej twg ib tug qhov twg. Yog kuv hais tawm plaws hauv kuv lub siab thiab hais los ntawm kuv txoj kev xav xwb, txawm yog kuv hais tau tsis raug nej leej twg txoj kev xav thiab kuv ho hais raug tsis raug nej qhov txoj kev nyiam los thov nej zam txim. Es peb mam ke ua ke kawm thiab ke ua ke hais. Ua tsaug ntau na yom. Nyob zoo nej sawv daws, sib ntsib dua.